Khristawui mingli rāzangkahaiya Jishu Khrista hi iwui huikhamiyana da, ali shura da, sakhamataiya atam chigatlaga, seihā sākhavai, khorumkhavai, hāngphatkhavai, ningkashi mikhavai rākahai saikorali iwui ringkaphā salam. Prohowui lumashan khami mangā eina narao ina arui apam hili nganingda lei. Kachangkhat Varivarāli ningshiya hikathā sakhamatai aman samphang khangasakwui vang. Khayāshi kapaiya ishi Yaoshinmi Associate Pastor Mayongam Valui, Board of Deacons, arui ngathor thanmida khaleiya Miss Themjoyce Shimrah, kala program li zangda khalei nathum saikora, ojā ngarābing, ngasotnaobing, ikto ichar, nathum saikorali iwui shimkhurwui ringkaphā la miluishitda lei. Ishi Yaoshinmina ojā, ajawui zimiksho hina masāpaira khala nali atam hi khuingasakngaiya jida inala seihā sālaga, cho ojā khikha maleimana ina khuimi kada nganingda khalei kasāna. Arui i hili nganingda khalei hi nathumwui seihā sākhami mangā eina nganingda khalei kasāna. Iwui seminary, South India Biblical Seminary wui shimkhur, matailāk eina Tangkhulnao shimkhur zangnarda nathum saikorali ringkaphā salam mida leiya. Hikathā aman kasaka atam hi ithumwui vangva phāmatailāk kahai atamna da khuiya. Seihā sāsa. Reikhamatai kasā Varivarā, narao ina nawui kharinga tui hi nawui hanphut pamli nganinglaga matuikhavai ngarānhaira. Nana shichinmilu, nana sāvaimilu iwui morchai malei saikora Varivarā. Nana khamatui ngasāda shichinmilu da Jishu naming singda seihā sāda kapona. Amen. Tangkhul Baptist Church Bangalore wui thotchanli aja zimiksho hi matailāk kahai khamatai program akhana khiwuivang khala jiakhava, Prohowui phākachizat khuikhangarum zimikshona. Bible tuipam khaniwui eina athang mathālāk eina ikato shitmi Ramrorna pāshokmihaira. Akhum khani chili base sālaga, do good things to others. Nawui ngasotnaoli, mi khangateili kaphā otsak sāchitheilu kaji apongli machukngarumsa. Tuipam kapshokda khuishokda khaleiya Paokaphāwui lairik Matthew kapi kasang 7, tuizā 12 hi khayang chitharanli ithumna mathālāk eina theiya. Matthew wui lairikli Sermon on the Mount, Jishu Khristana awui ministry haophoklaga, zatmamanlaga, ana kaphung pheili vālaga seihā vāsāhaora kaji atam chitharan chili, yaruibing kala matailāk eina awui sākhangachābing shurālaga, Jishu Khristana sakkhamataiya tui, achei arei, acham aram, manglārinwui apong, kala kathāda Jishu Khrista Vareli nganaimeida okthuira, kala ithumwui khongnainaoli kathāda ithumna apong khamathā, acham khamathā eina tamchitheira khala kaji apongwui sharukna. Sermon kaji eina Paokaphāwui lairik Synoptic Gospels li apong khani eina thei. Matthew chapter 5, chapter 5 to 7 li khayang chitharanli Sermon on the Mount, Jishu Khristana awui sākhangachābing kala chili ngasoda Jihudinaobing kala mi kachungkha rālaga Jishu Khristana sakkhamatai apong kachungkha tamkhamathei chili samphanga. Luke wui Paokaphā lairikli khayang chitharanli Sermon on the Plain, Luke chapter 6, verses 17 to 49 chili theira, chili kathākhala jiakhava, Jishu Khristana kaphung pheiwui eina tālaga plain khanem apamli katharā atam chitharanli sākhangathabing kala sākhangathali shurda mi kachungkha kharāli tamchithei chi apong khanina theiya. Ina khiwuivang eina Paokaphā lairik Matthewwui chapter 7 verse 12 hi kapangkhui haokhala jilaga, ina pāshokmi ka akshida. Chiwuivang eina nathumwui ningkachāng chi mibingli sāmingasak khangai thāda nathumnala athumli sāmilu, khikhala jila hi ain eina marān tuina. Greek text li khayang chitharan Matthew eina Luke hi compare kasā atam chitharanli, Matthew hili machungmeida, mathāmeida original text chi samphanga. Ithumwui Luke liva sampat eina nathumwui ningkachāng chi mibingli sāmingasak khangai thāda nathumnala athumli sāmilu da kapi. Matthew liva panta oun, in everything or so than everything. Chiwuivang eina katonga kaji hi kumeida samphanga, kala khikhala jila hi ain eina marān tuina kaji hila ngarumsangda hina kupmeida original text theingasaka. Chiwuivang eina arui ngathor Matthew lila, Luke lila samphanga chithā sālala, ina Matthew hiwui shong eina matuingai. Matthew chapter 5 verse 7 hi Sermon on the Mount, Jishu Khristana kaphungli tamkachitheiwui khamataibing chiva, nathumna Jishu Khristawui kashura akha sāda, nathum leishingaroklu, achei arei theilāk eina, acham aram leilāk eina, nawui khongnainaoli, kala mi kachivali nawui sheba mathāmeikap kaji sāmilu, kachot kachāng atam tharanlila, ringkaphā atam tharanlila, nathum otsak eina sāchitheilu kaji apongli thuklāk eina hānghai. Chapter 7 verse 12 hi kathāda hiwui context atamli khayang chitharanli, kaphungli vālaga, Jishu Khristana awui sākhangathabingli saklāk eina khuilaga, kala chili kashura khangateila zangkha saklāk eina hāngkahai tuina. Matthew wui lairikli khayang chitharan Matthew na kahāngva, Jishu Khristana kaphungli khavā hi khiwuivang eina khavākhala chitharanli, Old Testament li ngahiaolaga, Mount Sinai, Sinai kaphungli Mosesna ningkhami tharā samkaphang chiwui amahā thāda Jishu Khristana kaphungli vālaga, kathara Mosesli samkaphang chi ungshung khavai mataikhameiya wuivangna da hānga. Chimang maningla chili vālaga akhalada Varivarali seihā sākhuilaga awui pangshap pokhui khavai vang khavā atam chitharanli, ana hi tamkachitheina da hānga. Hi matailāk eina khayang chitharanli biblical scholars kachungkhana hānga. Werner W. G. Kümmel na chapter 7 verse 12 hi golden rule dala zata. Golden rule da hāngda khalei hi khiwuivang eina hāngkhala jiakhava, mathāmeikap kaji yan, kashungmeikap kaji yan, khareliva ain dala zatsai, aruihon translation kathar Tangkhulnao, Tangkhul literature li yan, yan da zatdalei. Mathāmeikap kaji yan, kashungmeikap kaji yan akha ngasāhaoda golden rule da phokmi. Hi ara religion khangatei, dharma khangateilila khayang chitharanli apong ngatei ngateida hānga. Dharma khangateili khayang chitharanli athum hi negative, masāpaimara, masāpaimara kaji shong eina hāngsera. Hinduism, Hindunaobingna athumwui Mahabharata li kathāda kapihaikhala jiakha, "Do not do to others what would cause pain if done to you." Hinduism li khayang chitharanli athumwui shitkasangli mi khangateili masālu, negative aspect eina haophoka. Chithāhaiakhava nana kasā tharan athumli sāchaoda nala sāzara da hānga. Buddhism wui shitkasangli khayang chitharanli athumwui Uddhana Vargali, "Hurt not others in ways that you yourself will find hurtful." Mi khangateili ning machongngasakhailu, masāzingngasakhailu, chithākha nalila sāzapapamra da hānga. Rabbi Hillel hi ana kathāda hāngkhala jiakha, a hi Jewish wui phaolāk kahaiya dharmarin theilāk kahai mi akhana. Ana, "What is hateful to yourself, do not do to other." Na khalatta ningkakachai otsak chi mi khangateili, do to no other, mi khangateili masālu da hāng. Hi yangsera akhava negative aspect eina hāngsera. Kha ithumwui kapikahai Matthew li yangakhava, do to others in everything, sāmilu, masālu maningla sāmilu kaji positive aspect eina hāngda lei. Chieina ara hi kathāda rālākkhala da khayang atam chitharanli, Golden Rule hi Old Testament wui eina kharāna da biblical scholars kachungana hānga. Matailāk eina Pāngmonshi kapikasang 19, 18, kala Pāngmonshi kapikasang 19, 34 wui eina pāda shumakha hili tharzā eina kapihaida lei. Na khalatta leikashi chithāda nawui khongnainaoli leishilu, i Prohona. Langmeida hithādala hāngluishita, nathumna athut makhuipaimana, la ram khalattawui naobingli mayuishingarokpaimana dala kapihaida lei. Kupmeida 34 li khayang chitharanli, nathumli ngaso kazatda a chili nathum kathāna da phaningmilu. Kala na khalatta leikashi thāda alila leishilu, kajiya nathumla Egypt ngaleili khami sāda leisai, i Proho nathumwui Varena. Hi Jewish wui settings li khayang chitharanli, athumna saklāk eina na khalatta leikashi chithāda nawui khongnainaolila, nawui ngaso kapambali leishilu kaji hi saklāk kahaiya, kashunglāk kahaiya yan akhana. Chiwui vang eina hi Jishu Khristana Moses wui atamli maungshung saikora Jishu Khristawui kharā manga eina ungshung khavai kaji hi Jishu Khristana mataimeida kupmeida arui Matthew wui lairikli hāngkhami kasāna. Hili khayang chitharanli Pāngmonshiwuili Varena hāngkahai akha lei. Nawui ngaso kazata pa chila nawui mina, nawui shimkhurna kaji hi mamalailu da hānga. Hi thuklāk eina khayang chitharanli Israelnaowui mirin hi Egypt li zatda leilakha athum hi strangers, khaminao akha thāda zatsai. Kha Prohona hokhuihaoda, a hi iwui miyurna kaji tākam eina nathumnala nawui ngaso kapam, nawui khangasong ngasonaobingla iwui mina kaji mamalailākla khuilu da hānga. Thākha kachangkhat kashungmeikap kaji ayan, or mathāmeikap kaji yan hi khilākkhala chang da text hili khayang chitharanli, hi khiwuivang eina kashungmeikap kaji, mathāmeikap kaji yanna da hānghaokhala kaji tharanli, Jishu Khristana sākhangathabing kala Jihudi khangateibing rānganāda khalei saikorali nganākakhui eina matanghaila, aja arei leilāk eina khongnainaoli sāmingai rerolāk eina sāmilaga athumwui kachot kachāngli ngachonlaga, kala mi akhawui manglārinwui apongli rarsang khavai, chimang maningla kazing wungram zangkhavai apong hāngkachithei hi leimamangli nganākhuilaga haihaolu machimana, kha to put it into active action. Otsak eina sāchitheilu, thangthangwui otsak kachida sāchilu, khiwuivang khala jiakha Khristawui kashura akha sāda da hānga. Chiwui vang eina text li khayang chitharanli rimeikapta first part li ithumna tharzā eina thei, nathumwui ningkachāngchāng, do to others. Do to others da hāngda khalei hi leimamangli na sāmilu, na ngachonmilu kaji maningmana, kha nawui otsak ningyāng zangchaoda otsak eina sāchitheilu kajina. Hili hāngda khalei passive aspect eina mahānglākmana, kha active aspect eina hānglaga sākhami mang machila, nana sākhami otsak chiwui manga eina relationship mathākhameiya khangashik chi leingasakka, akha eina akha leishingaroklāk eina, khayāshiklāk eina Khristawui vang sālu da hānga. Kakhaneli khayang chitharanli, Kupkhameiya akha ithumli theingasaka. Chiva, mibingli sāmingasakngai thāda da hāngluishitda lei. Hila ngaraikachā, mi akhawui ningkachāng chi theilaga, nana kayākha maningchāng sālapai, nana kayākha masāmingai sālapaimana. Kha Khristawui acham shida, awui aja arei khamathā chi acham aram shilaga sāchitheilu kajina. Matailāk eina mi akhana chotlāk eina khalei chitharanlila vāchot ngarumlu. Wukhananglāk eina khalei chitharanla wukhanang ngarumlu kajina. Ithumna Sermon on the Mount li khayang chitharanli, nawui ngahānkhangai mangli ngahānlu majimda. Nawui ngasotnao sākhangai mangli sālu majimda. Chili Jishu Khristana hāngva, nana chithāhaiakha chiva nava Pharisees kathā ngasāi da hānga. Hili hāngda khaleiva, nawui yangkashiyapa chili eina tangda na sheba sālu. Nawui yangkashiyapa chili eina tangda ringphālāk eina ngasokhuilaga, respect leingaroklāk eina ali lumashan kathā otsak eina sāmilu da hānga. Kakathumali, hi addition na, hili khikhala jila hi ain eina marān tuina. Hiwui tui hili khayang chitharanli, mathāmeikap kaji, kashungmeikap kaji aja areiwui tamkachithei chi hili samphanga. Pāngmonshiwui lairikli tharzā eina hānghai athang, na khalatta leikashi thāda nawui ngasotnaoli leishilu. Chapter 19, verse 18 kala 33, 34 following. Hili khayang chitharanli, mathālāk kahaiya, kashungmeikap kajiya aja areiwui tamkashi akhana. Hili kathākhala jiakhava, nawui Varivara hi khipākhala kaji na theishingkhuilu. Chitharanli nana makhatlākla nawui khongnainaoli leishishapra. Na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaoli leishishapra kaji hāngda lei. Ithumna machuksa. Ithumwui mirinli kachangkhat ithum Jishu Khristawui acham shida, na kachangkhat nawui khongnainaoli leishida leila? Nawui ngasotnao phone sāngarokka machāthuda tui ngaphatlaga haira. Na kachangkhat ali yangkashi ngasāhairaka, ya, idao ngasotnao, ina hāngyonkahai chiwui vang kapheomilu da na mashitkhuida leikhala? Jishu Khristana Matthew wui lairikli hāngda khaleiva, nawui yangkashiyapa chili eina tangda na leishilu kajina. Mapaimana hi, Vareshi akhawui mirinli sakmeikap kaji tuingashit akhana. Aja ithumna hiwui eina theiya, hi mayonra jiakhava kachangkhat mashunwui mirin darkar sāi. It demands true law and justice. Kakashunga ain kala mashun eina okathui darkar sāi. Chiva kathāda theirale jiakhava, makapikmara, malimara, kala nawui ngasotnaoli satkakharat ot masāmara, kha khamashung khangarong eina sāchitheira. Chimang maningla, kakashunga aja arei chi kachi eina theila jiakha true love. Na khalattana leikashi chi nawui ngasotnaoli maphongshok akhava, nawui leikashi chi khipākhana matheimara. True love through active behavior and sacrifice. Chiwui vang eina, na khalattana leishithei akha, na nawui ngasotnao, nawui khongnainao, nawui yangkashiyapali eina tangda na leishishapra. Athang Ephesians chapter 2:10 li kapi, mathālāk eina pāshokmihaira. Varivarana ithumli rilāk eina semhaira jite. Khiwui vangla jiakha awui kaphā otsak sākhavai. Pao kazata Paulna Ephesians naobingli kakasir tuina. Nathumli rilāk eina kapangkhuihaira. Nathumli rilāk eina kapangkhuihailaga maramva kaphā sāmikhavai, kaphā otsak okathuili rāokthuilaga sāmikhavai kahāngna da hānga. Kathāda theilaga Jishu Khristana okathuili rāokthuilaga mikumowui vang sakmatailāk eina akhalattawui mirin kachikat. Akhalattawui mirin chi shailamlāk eina akhalattawui mirin chi, ili Varivarana sokharai athishurda i chikatra da ithum vang khuikhami akha ngasāda. Pao kazata Paulna Ephesians naobingli kahāng, nathumli rilāk eina kapangkhuihaisa, khiwui vangla jiakha kaphā sākhavai otsak. Kakathumali, Love your neighbor as yourself. Kachangkhat nawui leikashi, na khalatta leikashi kachiwui eina theikhala jiakhava, nawui khongnainao, nawui ngasokapamli nana kathāda otsak eina sāchitheidakhala kaji eina theira da hānga. Russian wui writer phaolāk kahaiya Leo Tolstoy, ana awui novel Three Questions li question kathum ngahāna. What is the most important thing to be done? Kakhaneli, what is the right time to do things? Kakathumli, what is the most important to do it? Awui novel chili pāda shumchanli answer ana ngahānka kathum ngahānkai. Mathāmeikapta sāki kaji otsak chiva mili kaphā sākhami da hānga. Kala mathāmeikapta sāki kajiya khipāli sārakhala jiakhava, people nearby, iwui ngalemli khalei mibingli sāra da hānga. Kala mathāmeikap kaji atam chi katharanla jiakhava, now. The right time to do good things is now. Leikashiyabing, text li khayang chitharanli Jishu Khristana awui sākhangathabingli, kala Jihudibing, kala chili awui kathuka tui rākhanganābingli saklāk kahai tui hāngmihaida lei. Kaphā otsak sāmilu nawui ngasotnaobingli. Kaphā otsak sāmilu nawui khongnainaobingli kaji hi kachangkhat kakashunga mathāmeikap kaji yan akhana. Ithumna machuk yangsa. Bible li khayang chitharanli, Luke chapter 10:37 followings li kaphā Samarianaowui chānjam leiko. Chili ithumna tharza eina theiya kathāda Jishu Khristali chang tamkhavai rākhala chi ithumna tharza eina theiya. Ain kasinga, kathema mi akhana chang yang tamkhavai rāya. Kathāda sāakhava makashimān mirin samphangra kaji hānga. Jishu Khristana ain kathempa chili khararchan sāngaroklaga hāngkapai katonga hānga. Chieina ana oiva chila mayonhaira da hāngkāsaira. Chieina ana hithāda Jishu Khristana da ngahānkai, nawui Proho Vareli wuklung tongda, manglā tongda, yang pangshap tongda, kala ning tongda leishi phalungra, kala nawui khongnainaoli na khalattali leishi thāda leishi phalungra. Chi ain kathempana ngahānkakāna. Chieina Jishu Khristana, nana mashunglāk eina ngahānkāhaira, chi sālaga ringlu da hānga. Khararchan hili khayang chitharanli, ithumna tharza eina theiya. Mi akha Jerusalem eina Jericholi tāur kaja atam tharanli, pheomu kashao mibingna chakshilāk eina shaomida, shongfa pheili chotchanglāk kathi tāmei haikasā atam tharanli, mi kathum rāsamphanga. Rimeikapta pāngmon rāmakāna, kha pāngmon china mayangsang zathaowa. Kakhaneli Levinao akha rāluiya, anala mayangsangla thuihaowa. Kakathumli Samarianao hi rāi. Samarianao hina rālaga, yo, kathāhaokhala chang ichinā hili da, katheimang eina matanghaila, awui otsak eina rāsāmilaga, kakazā chila yangmiya, arila teimiya, chimang machila, ana sākharan sāmilaga, chiwui shimkhongnaili shimchun vāsāngasakhao da hānga. Shimchun vāsākhangasak mang maningla, itaowuili haisālu, aman kayākha zangkhala ina hankaungli ina shānmira kaji hānga. Hiwui khararchan hi ithumna theiya, kachangkhat khongnainao hi khipākhala kaji thei. Hina kachitheiva, lukhamashan otsak, mi akhawui kajo chili saklāk eina machukkhuilaga, hi ichinālāka, hi iwui khongnainaolāka da sāchitheikahai otsak. Hili langkhamei maleimana, mi akhali kaphā sākhami kaji hi. Machuksa, okathui ithumna okthuida khalei lungli, ithum postmodernism life li okthuida leiko. Naoshinaobing ara ava avānla hāngla makhuikasang atam rāhaira da. Khalattawui mirinli okthuira kaji. Ei, nana ili hāngkhavai khi lei da ina theimeikharlaga kaji atam rāhaira da. Iwui mirinna, nawui mirinna, ili mahānglu kaji. Or samphangkapaiya, tongkapai leiakha, ina first sāra, nana last sāra kaji. Hiwui concept hi panglāk haira kho, ishi ngarā. Tangkhulwui, Vareshiwui lungla shokda lei. Kala, ithumna theiya. Government wui any scheme, rimeikapta khuira, nathumli mapaisangmara kajila kachungkha shokda lei. Ina machuklaga, Tangkhul Nagawui shiyan chikan, Tangkhul Nagawui ache arei leilāk eina okthui kasā, Tangkhul Nagawui acham aram leilāk eina okthui kasā chi maleithuda khui. Nganui kachāng, ishāva long, kala hili rāzangda khalei nashāva nashāvā ngarānla hāngchingda leira kho. Inao, acham phālāk eina zatlu, mibingli khayāshilu, khararnaobing samphangakha khayāshilu, malilu, maphophalu kaji hi tamchithei kho. Ili tamkachithei thāda nathum saikorali i tamchithei leira da i shitsanga. Tangkhul miyur, Tangkhul Nagawui mirin, awo ayina maron maronda zatna rākasā haida khami hi kachangkhat ethical life li ithum kachangkhat mathālāk eina leisā kho. Kha okathuina reikasang lungli zakshingai, zakshisang haira. Iwui khongnainao khipāda khayā mashilaga khangama tarākha shok haira. Wukhananglāka Tangkhulwui Vareshi khayang chitharanli. Okathui lungli chingri kahai maleithura. Kaphā sākhangai maleithura. Aya achon thang shokda khalei nathum saikorana theida leira. USA, Israel na Iran li bomb thāda khalei. Pakistan eina India la rai sāda lei. Kaphā sākhangai hi matheithura dei okathui kajida. Iwui ngaleili shokda khaleiya, Tangkhul Naga ngaleili shokda khaleiya 7 February Litanli shokkahai nathum saikorana thei. Varivarana mikahaiya ngalei chili mangkazatda kachika mibingna ithumwui ngaleina, ithumna khuiphalungra da sāda lei kho ishi ngarā. Thotchanli khayang chitharanli, Varivarana imayur Tangkhul Nagali mikahai ngaleina. Varivarana chipam kahaina. Kayākha shida khonzar haira, mangkazatda, kachika mibingna ithumli chakshilāk eina sāi kha, Tangkhul Naga miyur hina leishilāk eina, iwui khongnainaona da sāchitheijing kho. Kha 7th February shokthangwui eina chakshilāk eina zatda lei. Machuksa, Tangkhulnaobing. Aja zimiksho, yurnala kala iwui Hungpung Church, aja akhama khanao thang fasting la leira da fasting haophok haira. Iwui wukkhanangva hina. Ithumwui kaphā khamashung theitheilaga, India konungwui shipaibingna ithumwui ngalei Varivarana mikahai chi namphut eina ngapai khuiphalungra sāngasakra da mangkazatda kachikabingli shichinga sāda leidei. Aya, Chatrikwui ava ngarā, Chatrik Khunou, Chatrik Khullen, Kamjong, ava ngarābing kayākha chotda sākhuihaira. Ithum theiya. Ithum Tangkhulnao zakshi khavai, zakkashi sākhangaiwui shongzaliva maleimada khui kho. Kaphā sākhangaiwui shongzali zatlei kha, makaphā makhayā hina ithumli yuikhavai tarā sāda lei. I machuka. I ramli maleimana. I shokda khalei maleimana. Thālala i machuk iya da Varivara, ithum Tangkhulnaowuili khiwui eina hiyākha chipatlaga, ithum Tangkhulnaowui shiyan chikan sāshimānmi khavai khiwui eina hiyākha zakshida sākahai khala chang kaji phaningwui. 17th centuries, 18th centuries wui thotchanna khayang chitharan British bingna mangzatda khaleiya kachikabingli shichinlaga Naganaobingli ngarar khavai yang eina kasā chi ngaraichāda aja phungda khaleiya sorkar India konungna shichinda lei. Leikashiyabing machuksa. Pangshap eina sāsa jiakha ithum mayuilākmara kho. Athum automatic machine gun singda lei. Mayuilākmara kho. Machuka ina, iya, Tangkhulwui mirin hi kathāhai khala chang Varivara. I khikha mangachonrarmana. I contribution mamirarmana kha seihā sāmi. Iwui wukkhanangva, ishi Tangkhulnaobing, ishi Bangalore li kapambingva mazangranu. WhatsApp group li kapai maningla zengrokda leidei. Yurwui shipaibingli kazei ngatei. CSOs bingli kazei ngatei. Mayangla long, Shanao long, Tang long kazei ngatei ngateida zeida leida. Chiva masāsa. Chi kaphā ot sāshok khavai maningmana. Kachangkhat nawui phasāli, iyur Tangkhul Nagawui ashee longda lei jiakhava, sākapai apong chungkha leivai. Seihā sāmi kapai apong lei, ithum seihā sāsa yo. Ithumwui ngachaili ngachon kashap pheisāna ngachonsa yo. Relief tarākha zatda leida. Iyur ngatangkhui phalungra. Iyur Tangkhul Naga ngatangkhui phalungra, yangkashin mayuipaimana. Ithum kaphā kaho chi, Varivarana ithumli kaphā sālaga otsak chitheilaga okthuilu chi, ithum kachangkhatta sārāshunghaira kho. Ithum ngatangkhuisa. Israelwui thotchanli khayang chitharanli ithumna theiya. Israel miyur hi Varivarana ngakhai khangai eina kapangkhuihaoda, yangkashiyabing, Amalekites bing, Amorites bing tarākha rāsālala mayuimakho. Chi khi eina da, pangshap, khutlai pangshap maningmana. Varivarali hamsanglakha, ya Vare, nana ili hokakhuina, ya Vare, iva nawui miyurna da ithum wuklung chikatlaga hokasangwui manga eina. Laa kachungla machuksa, ishi Tangkhulnaobing, Tangkhul Naga miyurbing, ithum Varivarawui lungli makakashung, Varivarana mayangngai sāhaoda. Ning ngateisa yo, ithum, ithumwui wuklung tongtingda Varivarali misanglaga kaphā otsak chi sāsa. Chitharanli ina hāngshapa. Yangkashi kayākha rāsālapai, forces kayākha rāsālapai, Varena Tangkhul Naga miyurli mahorhailākmara. Varena Tangkhul Naga miyurli kaphā sākhavai apong chi tarākha sāngasakfura kaji iwui shitkasang kachihānna. Matthew wui lairikli Jishu Khristana awui sākhangathabing kala awui sermon thuklāk kahaiya paokaphā tangmachili rākhanganābingli kahāng chi china. Nathumwui wuklung tongtingda, inner heart, wholeheartedly, Varivara chi khipākhala chi theikhuilaga, tongtingda nathum chikatlaga, na khalatta leikashi thāda, nawui khongnainaoli leishilu. Nawui ngasotnaoli nana thāda khuilaga, sheba sālaga, kachot atam chitharanla, ringkashi atam chitharanlila, nathum ngarumlu kaji hi ngathor hāngda lei. Machuksa, rāzangkahai ithum saikora, nawui mirinli Jishu Khristana hokhui thangwui eina arui rāshungda, nawui khangashik relationship kathāda zatli khala? Nawui ache arei, Varivarana ningkachāng lungli kachangkhat ali thuklāk eina leishilaga zatda leila? Mikumo akha sāda ithum hi ringkaphā samphangda Varivarali masotmingaihaoda, chotthangva Varivarala khamalai ngavai. Chi masāsa, Jishu Khristana hāngda khaleiva, kachangkhat nawui wuklung ning tongtingda milaga, na khalatta leikashi thāda nawui khongnainaolila leishilu. Chitharanli automatically Varena Jishuna munghaoda leikashi otsak chi yaruili sāchitheira kajina. Ithum machuksa. Nali ili Varivarana hokhui thangwui eina aja rāshungda purpose leilāk eina hokhui kahaina. Jishu Khristana nali ili mahorna milaga shongza zatda khalei, aremawui vang zatda khalei maningna kha, Jishu Khristana khalem eina mikahaiya huikhami hi ithumwui shitkasang mai eina samphanglaga kaphā otsak chi ngasotnaobingli sāchitheisa. Hi saklāk eina nali ili mahorna mikahaina. Chiwui vang eina pao kazata Paulna Ephesian naobingli kahāng chi china. Ithumli semkahai hi kaphā sākhavai vang rilāk eina nali kapangkhuihaira kajina. Arui ngathor ithumna khuingarumkida khalei Prohowui phākazat chila chi papamei. Leimamangli Prohowui phākazat khuisa kaji maningmakho. Kha nali Jishu Khristana huimikahaiwui, Jishu Khristana nali mahorna mikahaiwui ringkaphā kala nawui khangashik chi mataisangkhavai, kala nawui mirinli Jishu mazangakha maokthuipaimana kaji khudam sāda ithum khuikida khaleina. Nali, ili, Varena semthang leimamangli kasem maningmana kha, awui sakrin, awui zakyui khuilaga semkahaina. Chiwui vang eina leimamangli ithumli Varivarana semkahai chi aremamang sāngasaksa. Kha phākhamei, mashungkhamei, khamathā otsak chi sāchitheisa. Mother Teresa, a hi Albania wui einana, ana Indian li unglaga 1950 li Kolkata li Missionaries of Charity hi lingkai. Kolkata li ungyanglaga street kachida ana kakazānaola kachungkha theiya, chimang maningla slum area chang, khipākha mayangsangla, thāda herkahai mi kachungkha, phei katekla, mi khangapeola, khangazan mi kachungkha thei. Chi theilaga Mother Teresa ning chotlāk haoda. Ya, ili khiwui eina Varivarana hokhui khala kaji akhala da machukakha, kaphā, phāmeikap kaji otsak, do good things, do good service to others kaji ana sāshokda. Mother Teresa aja Kolkata la kala Vareshi katongana ali khayāshi mili Nobel Peace Prize la samphangda. Kala shilai eina awui atam angrei nungshongda zingkum 87 kā tharan mawon sāthuihaowa. Leikashiyabing, Jishu Khristana ithumli hoda lei. Matthew na hāngkahaiya, do good things to others. Ot kayāva kachivali, akhamangli majimko, in everything. Otsak kachida, ot ayāvali, mili nawui khongnainaoli kaphā sāmilu da arui ngathor hāngda lei. Ithum kachangkhat machuksa. Nali ili Varivarana chorāda khalei hi aremawui eina chokharāna da makhuihaisa. Kha purpose leilāk eina ana ithumli huimikahai otsak chi iwui eina matanghaila, kha iwui ngasotnaoli, iwui khongnainaoli, Jishu khipākhala chi makathei tarākha leiya. Ithum otsak eina sātheilaga, athumlila Varewui mingli tekmatek khavai, kala athumwui mirinla Jishu zanglaga okthui ngasakkhavai sāsa. Ithumwui mirin Varivarana lumashanmida, Jishu Khrista kazanga akha ngasāda, Manglā Katharana ngayurmida, atam kachida mibingli kaphā sākachithei mi ava ngasāsa kaji hi nathum saikorali satsang ngaina. Varena somiranu.